patah ya? Apa nggak takut sapunya patah, Bu? Kenapa harus takut? Kan ada Everbonder. Apaan tuh, Bu? Everbonder adalah lem berkualitas tinggi, Bu. Everbonder juga bisa menempel di kaca, plastik, besi, dan kayu. Everbonder juga gampang digunakan karena ada nozzle-nya. Jadi gak takut beleberan deh. Kalau minat, klik keranjang kuning di bawah ya.